أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وظهر الداهرين. بشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه. Dan yang keenam yaitu menyebut akan kejahatan orang yang masyhur dengan fasiknya, atau masyhur dengan zalimnya, atau masyhur dengan berbuat zina, atau minum arak, atau mencuri, atau barang sebagainya. Jadi lamunnya ada oleh orangnya ini masyhur kada sembahyang, ya kah, puasa kada, kemudian inya orangnya maling di kita, lawan mancuntan pulang, ya kah. Nah, kita menyambut orangnya itu, nah itu kada disebut dengan gibah. Supaya apa? Supaya tahu, ya lah, adanya hati-hati. Nah, apalagi wah ini zamannya kah, harus tahu kita, jangan sampai kita menjadi orang yang pertama atau yang kedua tertipu. Ya kan? Dan jangan sampai macam itu tuh. Dan lagi kemudian yang keempat, jadi manguyanya itu, nah jadi kada gibah hukumnya, ya kan? Oh, si anu tuh ngarannya penjina, si anu tuhnya bakal kita ini menjenit, ya kan? Si anu tuhnya atau juga nak kebibinian misalnya, ya lah, dasar bujur pulang mbah, maka hukumnya apa karena menyambutnya tuh, nah itu kada disebut dengan gibah. Kemudian lagi bahagian yang keempat adalah engkau peliharakan lidahmu itu daripada miro, yakni mencela perkataan orang dengan membantahi akan dia dan membenarkan akan dirinya. Ini orang nih apa ngarannya, adu pandir, ya kalau lah. Jadi sama-sama hendak apa? Hendak supaya inya mengalahkan kawan nih. Nah lalu nang tak pintar gana bakalah, ya kan? Jangan apa? Jangan bakakan, jangan orang dulu. Kalau pindah paget, jadi kada usah. Nenek. Jadi orang bahari, artinya ulama-ulama tuh kada tapi mau nang apa? Bakakarasan dah, ya kan? Namanya kada hakun, ya deh sudah gitu, kada usah dikakarasi, ya kah. Nah kada mau macam itu, karena apa? Karena apabila bajidal mujadalah ngarannya punya orang kampung tuh anu bakakarasan urat guru, nah ini bahaya sudah. Akhirnya kena terjadi apa? Perkelahian, lalu bahasa sambatan, ya kah. Anu tuh kada bagusnya. Apalagi misal contoh, ya kah, yang sikung mengeluarkan dalil, yang sikung mengeluarkan dalil pulang sama pada dalil, ya kah, yang nang bajanggun juga sedikit dalil, ya kah, mas rokok dalil, ya tak, gara-gara apa? Nah ini sama-sama hendak inya ujar orang ini, pengarannya mengarasi, mengutarakan argumentasinya masing-masing. Nah ulama tasawuf inya kada mau bakakarasan, kada mau inya mengarasi, kada mau nang pacangan ya kita anu bakakalahan gitu, apalagi kena akhirnya kawan nang kita napa, nang kita adu tadi, ya kah, nya kalah. Nah kasiannya kena maungut, jadi seorang jadi nambah kalah. Nah kada mau tuh macam itu tuh, jadi kada hendak bermujadalah, ya kah. Kada nang seikung nyawa nih. Jadi vaksin apa dalilnya? Ya kah? Udah dalilnya ini, ya kah, artinya nih di Quran yang ini, ya kah, hadisnya intinya tentang memelihara diri, ya kah.
hujan nangkada bang ada juga dalilnya. Jadi masing-masing, cuman intinya jangan sampai tadi bakal kalahian itu aja. Nah menggunakan untung kada, menggunakan untung tadi. Jadi bagusnya itu apa? Bagusnya itu berdiam. Ya kan? As-sukutu hikmatun wa qalilun fa'iluhu. Berdiam itu adalah hikmah, tapi banyak orang nang kada kawa mengamalkan nang ianya apa bisa malawani. Apabila malawani situ andaknya syaitan sudah nah bampeknya jadinya nah berhasil sudah. Padahal sesama apa? Sesama Islam juga kada lah. Intinya tuh nah supaya kita bakal lahian tuh ya. Coba orang Islam jangan sampai diadu domba, jangan sampai kita di apa ngarannya diulahnya supaya kita bakal lahi. Bakal ada bener nih urusan untungnya nah, ya kah? Apalagi ada yang bisa adu domba ya kah? Bapandir di sini kayak ini, bapandir ke sana kayak itu, kayak ini lawan kayak itu, lalu nangin tadi bakal lahian. Nah ini gara-gara muntung artinya mau rusak, kasihan orang bakal lahian ya kan. Dan inya membenarkan dirinya, inya merasa inya nang bujur. Nah di sini jadi sebaik-baik orang nang pintar tadi nang inya kada hendak balawanan ya kan, bakal aja aja nyawa anda bakal lagi nyawa bongol pangan kada mau itu bakal lahian karena artinya udah pintar nih jangan kayak itu ya kan, itu katanya mama nasi pulang ya kan. Coba kata-kata itu nang bujur-bujur ya kan, supaya jangan orang tersinggung kan minta ya kan lah. Jadi nang istilah nang kekancangan orang guru tuh aduh saya lagi ya kalau lah bakancang orang guru boleh tapi baca syair ya kalau lah mana apa kayak toibah kayak kalau lah itu aja kawan lah ya kan sekalinya orang gurunya ya kan orang gurunya apa nah keluar ya kan nah bagus pada berdiam ya kan. Artinya menggunakan lidah kita tadi, apalagi zaman wah ini ya kalau lah kita nih bawa pandir kata-kata kita diiti orang ya kan. Jangan pandir seorang tingkah laku seorang ini dinilai orang itu adanya wah ini kita bujur aja tapi anggapan orang belum tentu bujur. Nah walhasil kacam apa zaman wah ini jual guru ya kan asalnya wah jangan tak salah itu aja mbah seorang bujur aja juga salah kan apa kan anggapan orang tuh terserah orang aja lagi ya kan asas orang kadang apa kadang soal lawan orang kadang soal kan gitu. Dan jidal yakni berbantah pada masalah ilmu dengan mendirikan dalil karena hendak mengaibkan orang lain ini kada boleh ya kan lah. Jadi misalnya satu jawaban tadi jawaban kawan tuh dasar salah bang, lalu kita bujur jawaban kita, lalu kita atur kenapa kita sampaikan tadi jawaban kita tadi yang supaya inya sopan, jangan biarnya bakal lahirnya bapak biar aja inya ya kan hendak jangan di hadapan orang banyak ya kan lah beneduaan kan nah kayak ini kawan tapi menurut anu yo bang ada dalil ini namun ikam artinya menerima namun ikam kadang kan apa juga kan minta kan nyaman ya kan tapi lamun di hadapan orang kasihan ya kan itu orangnya menyopanakan. Nah ini jadi intinya di sini masalah lidah kita disuruh bapandir lamun kana kawa jeung bapandir nang baik berdiam saja ya ada juga jarang bapandir sekali pandir salah nah kan salah pulang ya kan ini dan munaqasyah fil kalam yakni membantah akan perkataan orang. Nah munaqasyah ngarannya apalagi seorang merasa tatuha nyawa berdiam dulu mundur tatuhan nah ya kan bisa tuh kayak itu karena sekalian yang demikian itu mujadalah atau munaqasyah tadi menyakiti bagi orang dan menjahilkan baginya
dan mencela bagi perkataan orang dan memuji bagi dirinya. Nah di sini nang kata beliau. Jadi inya menganggap dirinya nang paling hebat, ya kah? Dan inya memuji inya juga pada hakikatnya, karena udah jawaban unda nang bujur, ya kah? Argumentasi unda nang harat nyawa kalah badan nyawa mungol berarti nah maginya ya kah? Dan yang demikian itu ditegahkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam seperti yang lagi akan datang segala dalil yang demikian itu. Walhasil mantung ya karena apabila jenjar guru anu nyawa kan usaha bawa pandir nih dia baik ya kah? Karena zaman ini lain kayak bahari ya kah? Dan kata Syekh Abdul Mu'ti yang mensyarahkan akan matan Jauharah pada bicara ilmu usuluddin, artinya makna mirah itu yaitu membantahi akan orang lain pada perkataan yang didakwanya akan benarnya dan jika benarnya pada dzon sekalipun. Ini orang nih lah manus satu perkara lalu dibantahnya kada ajanya ya kah, dan didakwanya akan benarnya dan jika benar pada Allah sekalipun, padahal kada yakin dua bujurnya tapi nya dianggapnya itu sesuatu yang bujur benar. Anda tahulah sudah mengudak dan ini nyawanya raja. Nah misalnya tuh, nah itu mirah ngarannya. Dan makna jidal itu yaitu menolak hamba Allah akan orang yang membantah akan dia daripada menyalahkan akan perkataan dengan dalil. Alhasil jangan membantah-bantahan ya karena sebenarnya umat Islam ini banyak lagi yang harus diurus ya kan, nang perlu dimujurakan tuh banyak. Namun nang itu aja bakal hayang ya kan ada habisnya. Iya kan, iya kan. Nah padahal ia mengqasad akan membenarkan akan perkataannya dan membatalkan perkataan orang, membantahi akan ia dengan tiada sebenarnya. Padahal juga ada bujur gada cuman anak-anak indah kalahnya kita ya kan, indah kalah dalil nih. Lalu ini ulah-ulah, ini yang diulah-ulahnya ada boleh ya kan. Pamilanya diulah-ulah nah kalau ada baik cirinya tanpa didasari ilmu yang adalah jadi jangan bakal karasan orang dulu ya kan, apalagi lawan ini ya kan. Aduh sah bakasih sayangan aja kan kada hendak manu juga diam ya kan, itu aja ini kada nah ya kan sama pada karas lu ngalih jadinya, apalagi zaman ini ya kan, zaman ini ngalih yang bawa karasan ibadah lamahan ya kah? Karena Nabi SAW diutus sebagai rahmatan lil alamin, artinya Nabi hayyin layyin sidin, kada dengan kekerasan. Boleh keras ya kah? Tapi ada tempatnya ya kada. In fasyad hurumatuhu idfi hawa iqbiha rada. Rasulullah itu marah apabila orang melanggar hukum Allah. Rasulullah sidin marah. Iya kah? Jadi anda apa marahnya? Marah itu harus terkontrol. Jangan sampai marah itu kada terkontrol lagi. Marah artinya sesuatu yang apa sepele marah jangan, itu kada bagus inilah. Jadi Rasulullah apabila orang melanggar hukum Allah sidin yaghdabu, artinya sidin marah. Nah itu anak kada sembahyang kita yaghdabu sebagaimana Rasulullah kalau meninggalkan apa kewajiban. Itu juga ini kada sembahyang misalnya ini ya Allah, kenapa nyawa kada sembahyang jenengnya udah datang bulan nah ya boleh misalnya jadi jangan buat abang arahnya jangan bakal kalahian ya Allah, cukupnya nang di mana tuh Israel jadi di situ kalahian ya. Sangat Indonesia ini kedua sebab kalahian ini ya. Nah ya. Dan makna munaqasyah itu adalah
amun secara umum daripada mi'raj. Jadi ini kalimat-kalimatnya aja, tapi intinya sama, pada artinya mengalahkan orang menang supaya ini menjadi menang. Nah, jadi setiap perkataan kita ini, apalagi kan zaman ini ya Allah, kata-kata kita bisa direkam. Jadi ketahuan jam ini, waktu ini, malam ini menyambati si anu, ya kan? Kita kerahkan anggota. Nah, ya kan? Gara-gara apa? Gara-gara muntung badan binasa. Nah, ya kan? Karena tiap-tiap mi'raj dan jidal dinamakan munakasyah, dan sah munakasyah itu mukhasamah, yakni membantah akan perkataan orang karena menuntut haknya atau menuntut akan kebenarannya, seperti yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Ihya Ulumuddin, yang beliau berkata di antara sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna abghadar rijali ila Allah taala al-aladul khasmu, artinya bahwasanya yang terlebih benci daripada laki-laki kepada Allah taala yaitu laki-laki yang mengakali atas berbantah-bantahan. Katujubannya di kita bahas soal-soalan menanyakan kena boleh. Jadi kalau ada kawannya, kalau nanya artinya mandirnya ada sedikit dan biar kita bakal kalah aja. Karena apabila bakal itu sebenarnya menang, ya kan? Menang sebenarnya bakal itu. Yakni membanyakan akan berbantah-bantah dan berkelahi, karena sekalian demikian itu tertegah pada syariat dan jika benar sekalipun. Ya kah? Jadi kadang boleh ujarnya agama apabila kita berbantah-bantahan, ada boleh bakal kalahian. Ya kah? Kalau sedikit tersinggung, ya kalau jangan. Nah ini penyakit kita nih lah, ya kah? Umat Islam nih, apabila ada sedikit tersinggung, ini bisa iblis itu mengkompori. Intinya supaya umat Islam nang si A, umat Islam nang lain lalu bakal layan. Nah ini, jadi jadikanlah misalnya ada perbedaan, jadikanlah itu sebagai apa? Sebagai ajang silaturahim. Berbeda boleh, tetapi tujuan sama. Apa tujuannya? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Intinya sama kepada Allah Ta'ala juga. Nah, tapi lamunnya masalah artinya keyakinan beda. Jarah lakum dinukum waliyadin lana a'maluna walakum a'malukum. Inya misalnya karena ketujuh lawan orang naba bahaulan, karena ketujuh lawan naba batakin ya rama arwah dan sebagainya, kita juga, tapi nyawa jangan mengganggu kami, jangan menembak kami, jangan, karena ya kah kami ada misi peluru juga masing-masing aja lah. Ya supaya jangan terjadi itu tadi perkelahian antara umat Islam, ya kah, golongan Tuha, golongan muda, golongan ya macam-macam golongan-golongan lah gitu. Jadi jangan sampai terjadi perpecahan umat Islam gara-gara muntung, ya Allah. Nah, karena iblis itu intinya mencari celah dan jalan bagaimana supaya umat Islam sendiri nang menghancur Islam. Coba ya, insyaallah semuanya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Wa qala radhiyallahu anhu. Dan hadis yang ketujuh dari Abdul Samad bin Mughaffal. Habis semalam kisahnya ya kan, kisah laki-laki nang menyembah api, ya kan. Ia berkata, Abdul Samad bin Mughaffal, aku dengar bahwa Wahab ibni Munabbih radhiyallahu anhu bahwa ia berkata, pada 30 baris terakhir kitab Zabur yang diturunkan kepada Nabi Daud alaihissalam,
Aku membaca. Ujar Abdus Somad. Ya kah? Allah Azza wa Jal berfirman, wahai Daud, ujar Allah inilah di dalam kitab Zabur. Ini termasuk kitab yang diturunkan Allah, yang wajib kita mengimaninya. Ya kah? Arba'atun min kutubin tafsiluha Tauratu Musa bil huda tanziluha Zaburu Dawud wa Injilu ala Isa wa Furqanun ala khairil mala. 4 ya kan nang wajib nih. Lalu ujar Allah Ta'ala, apakah engkau wahai Daud, apakah engkau mengetahui orang yang mukmin yang bagaimanakah yang paling aku sukai? Ujar Allah, orang beriman nang kacam apa aku cintai wahai Daud, kamu tahukah? Nah, yang aku cintai, yang aku sukai untuk aku panjangkan umurnya. Ujar Allah, nyawa tahukah orang nang beriman nang aku cintai, nang aku panjangkan umurnya, tahulah nyawa. Nah, lalu ujar Nabi Daud alaihissalam menjawab, ya Allah, ulun kada tahu. Lalu jawaban Allah, firman Allah, yaitu orang yang apabila membaca la ilaha illallah. Nah, ini zikir la ilaha illallah. Ini orang yang paling dicinta dan orang yang artinya aku panjangkan umurnya, yaitu orang yang membaca kalimah la ilaha illallah, kulit dan persendiannya gemetar. Inilah jadi zikirnya ini jadi sudah nang artinya seluruh batang tubuhnya 4 bergerak. Ya tentu aja lamunnya nang sampai kulit dan persendian tulang belulang ini artinya bergetar, berarti nya rancak sudah mengamali akan zikir ini. Lalu sekurang-kurangnya zikir kita nang kita perlu amalkan tadi di waktu imbah tuntung sembahyang, ya kah 3 kali nih talqinul zikir, itu jangan kada terbaca. Itu paling minimal benar sudah. Apabila tuntung sembahyang 5 waktu baca nang la ilaha illallah 3 kali, sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melajari Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Pejamkan matamu, ujar Nabi, baca la ilaha illallah 3 kali, lalu buka mata, nyaka Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang itu tuh orang beriman nang aku cintai dan aku panjangkan umurnya, yang ia kawa membaca la ilaha illallah, kulit dan persendiannya gemetar. Kita kada sampai belum yang adalah nang artinya merasa mending menggantar waktu. Coba kalau kita pernah hadir di haul, ya kan, atau orang-orang nang ini mengadakan banasyid, itu bisa rajin di antara nang hadirin itu karena ini sudah artinya haibahnya, ya kan, lalu bisa kita menggantar, ya kan. Nah ada nang sampainya kada mengingat lagi, ya kan, nah bergulung-gulungnya kita, tapi memang ya kada merasa lagi. Ini harus ada nang tukang nang bisa apa, nang bisa membulikakan ulang nih. Aman berataan buka ya Pak. Ini biji kita tahu sebenarnya kalau tahu tidak tahu lagi. Jak ibarat tajabur ketacabur itu merasa lagi. Saking apa asiknya tadi. Dan aku tidak menginginkan kematian kepadanya sebagaimana tidak diinginkan oleh seorang bapak kepada anaknya. Ini amalan panjang umur membaca kalimah la ilaha illallah dengan ikhlas dan perasaan takut dan gemetar kepada Allah. Anak tuh kita kacam itu ya Allah. Nah, lalu disuruh kita diijazahkan guru kita amaliyah, yaitu adalah thariqat as-samaniyah. Kada kawata baca imbah subuh, baca siang,
ya kada bah sembahyang subuh nih kada awal, lalu misalnya sampai imbah johor barang aja kada kawa imbah johor imbah asar ya kah kada kawa juga malam kah. Pentingnya tadi itu diantara kalimah atau tariqat as-samaniyah itu diantara jalan untuk husnul khatimah. Lalu pertanyaan, ulun gurai kada pernah bertamu sidin, kada pernah artinya langsung mengambil sanad lawan sidin, bolehkah mengamalkan? Boleh. Tukar al-imdadnya di situ sudah lengkap sanad dan ijazahnya. Nah, tinggal apa? Tinggal mengamalkan ya lagi. Banyak sudah nang terbukti ya kah, artinya meninggal dunia ini di dalam keadaan husnul khatimah. Jangan ngintu barang kita, itu barang nang nyata nang rutin tuh nang kawam amak itu gitu. Untung sudah biar aja menang lain misalkan tapi terbeceng itu barang ya kah. Oh ngene gampangan nang kalau zaman awal-awal bahari ya kah itu spasial bahadap sidin ya kah berkumpul ya kah berpikung nah bahar itu tunjuki sidin kertasnya, ingat mana bahar itu awal ini kita ya kah ada tamu sidin tapi sudah diijazahkan sidin torikatnya tadi, jadi dikirnya la ilaha illallah 166 ya kah Allahnya apa 66 kali hu 77 kali hanya baca salawat subhanallah innallaha ghafurur rahim dulu ya kan sebelum apa sebelum berzikir subhanallah innallaha ghafurur rahim atau kada bisa astagfirullah subhanallah hanya Allah la ilaha illallah nah 166 kali hanya sambung Allah dan apa 66 kali kemudian 77 kali nang itu bagus diamalkan ya kalau lah bagus nih ini nyata dulu lah amaliyah nang datang dari orang hebat nih orang wali-wali ya kan jangan ulah seorang amaliyah apa kayak kalau lah kalau bina datangan boleh jingok ya kan apa nyawa amalkan deh ya tuh. Nah ini amalan panjang, jadi zikir itu diantara amaliyah panjang umur. Pokoknya apabila masih kau berzikir berarti panjang umurnya. Nah jangan lagi nih ya. Mbah tetapi kematian itu harus ia rasakan. Nah tadi orang ini dipanjangkan umurnya ya kah? Sebagaimana seorang bapak tidak menginginkan anaknya meninggal, lalu nah ini ya sekadar contohnya kita, lalu disitulah kasih sayang Allah Ta'ala nang maha suci Allah tadi kawa dimisalkan aja sebagaimana si abah sayang lawan anaknya nah kacim itu juga tadi kedahakun ya kah. Nah tetapi kenapa tetap mati? Karena kematian itu memang karena kawa dielahkan. Seandainya kada bawa matian nih ya kah, yaitu tadi karena ini mengamalkan zikir la ilaha illallah. Nah ya kah? Karena aku ingin memberikan kegembiraan di tempat yang bukan tempat ini. Jadi orang nang berzikir jaka bisa di dunia sudah merasakan apa kenikmatan zikir tadi, lalu diambil Tuhan ya kan? Jadi sebenarnya juga Allah kadang aku ambil kadang, tapi karena pertemuan itu harus melewati mati, mau kada mau harus menjalani mati tadi. Bukan pertemuan yang aku sesali, tapi apa aja ya kan? Nah itu mau diingat dulu ya kan? Pokoknya gitu lagunya ya kan? Nah tapi perpisahan yang aku sesali itu Mansur S kan kalau tahu juga ya kan? Nah itu dia Allah mbak nangaran mati gitu napa karena harus jadi berjumatan ini dulu. Jadi anak bertamu kekasih ini harus melewati ini, mau kadang mau paksa jadi harus ada yang dikorbankan. Apa yang korbankan? Ia mengorbankan mati tadi untuk bertamu kekasih tadi. Nom itu ya kalau lah pokoknya anak bertamu kekasih itu mati-matian tadi.
Nah karena tempat ini kenikmatan adalah bala. Lamun di dunia nikmat kacam apa aja itu bala sebenarnya ya kah. Pakpian memang paling nyaman dimakan ini apa kira-kira kada pernah kita makan pokoknya nyaman misalnya ya kah. Kira-kira lamunnya subuh tuh sama aja kalau leh. Nah sama aja berarti nak itu bang tadi. Artinya nangaran di dunia ini kehidupan ada di dunia beda dengan kehidupan akhirat. Allahumma la aisha illa aishul akhirah kan minta nang kita makan di dunia nih ya kah menjadi ampas lalu harus dibuang. Apabila kada dibuang berpenyakitan bahaya. Nah lamunnya di negeri akhirat nangaran di surga tuh kada ada lagi nangaran bala tuh sakit partu bala ngarannya bala Allah di surga sakit paru itu ada lagi ya karena iya anu bibinian ya kan menghadap Rasulullah ya Rasulullah ulun masuk surga kah aja takutan ujian Nabi kada pian kada masuk surga nangis memang bertambah nangis sidinnya karena adi gaya bisa juga Nabi menggayai ya kah bagaya tapi bagaya bujur ya kah ujar Nabi mintoniai ya biasa kita ini orang masuk surga itu kadang lagi Tuhan yang kayak pian kina di anu makan iya kada ada bang nang Tuhan ya karena 35 ya kan 30 itu umurannya minta aja nih nah gembira sidin han bisa juga Rasulullah tuh lah mau kayak apa karena nah banggayai kan boleh aja bagaya tapi bagaya nang bujur nih kada bagaya jujurnya kan yang ini Tuhan aja jujur benaran nah itu kada menyambati lagi langsung kan yang kada tanpa sponsor ya kan cocok benar. Dan di dalamnya terdapat musuh yang selalu mengintai kalian yang berjalan pada diri kalian seperti aliran darah. Nah musuh kita nang nyata siapa? Yang yajri majradam yaitu iblis syaitan yang berjalan di darah kita nang inya selalu memberikan tipu daya muslihat supaya kita terjerumus di dalam maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah itu tadi ya karena ya jurun nang malam Sabtu tadi diulahnya kita nih apa diulahnya kita nih beribadat sambil-sambilan tahu biar sambil-sambilan jangan baca Yasin sambil nonton TV Yasin wal Quran kan enak ketinggalan tadi timnasnya kan kayak ditipunya tuh kita sambil berzikir sambil nonton TV nah ya karena itu tipu daya syaitan juga lawan kita nang bagus tuh kan nang duduk ya udah menghadap kiblat baudu pulang kan gitu lalu didaurinya kita nih ibadat kita jadi sekecil-kecil jalannya ya kan dan iblis itu lebih alim daripada malaikat nyaman banyak menggoda nanti tuh apalagi zaman wah ini ya Allah zamannya orang anak nyaman ya kan ya kayak ibarat menuntut ilmu tuh anak nyaman aja apa nyamannya udah anu aja udah streaming aja gantian padahal nangaran ilmu tuh dituntut bukan streaming adalah di Quran streaming ada nah kecuali kada kawal lagi bisa kada kau berjalan kurang nabi ya karena pahalanya kan beda pahala tuh nah beda antara streaming lawan apa lawan duduk belentak kada gampangan ya kah khairun min alfi rakaatin 1000 rakaat jadi ada nang memaham 1000 rakaat guru aja udah sebayang lagi hitung adanya ganal tambal pada carik ya kan cocok bener ya kan karena iblis itu mengalir seperti aliran darah yang selalu mengintai kalian yang berjalan pada diri kita. Karena itulah aku segerakan para waliku untuk masuk ke dalam surga. Karena jujuran masuk surga tadi harus melewati mati. Padahal ini aturannya ujar Allah, aku mencintainya dan aku panjangkan umurnya. Ya kah? Tetapi kalaunya artinya kada bematian kada mau juga. Paksa aing ini unda pindah tapi melewati apa? Melewati mati karena Allah sayang lawan walinya.
lalu diambil sidin. Nah minta lah ingat kelupian awal 2020 ya kan, awal corona nih banyak benar ulama nang diambili dari habaib daripada ulama-ulama gana. Kenapa? Karena Allah sayang tadi, dan mereka memang harus melewati mati tadi sebagai sebabnya ada sebabnya ya kan. Dan aku segerakan para waliku untuk masuk ke dalam surga. Jika tidak karena yang demikian, maka Adam tidak akan meninggal sampai ia tuha bangka. Ujur ya kan. Ya tidak, Nabi Adam itu ada bawa matian ya kan. Tapi memang harus mati. Allah Ta'ala cintalah Nabi Adam ya kan. Jika tidak di sini kan kayak Nabi Adam, jika tidak wali-wali itu kadang matinya bang biar aja satu hatuhannya kacam apa kah. Tapi karena aku cinta dan ini di dunia ini bukanlah tempatnya nang sebenarnya, kali unda pindah harus melewati yang disebut dengan mati ya kah ya. Nah itu teh, jadi hendak bertamu nang dicintai sidin tadi haruslah memilih mati dahulu. Nah kasih tuginlah ampun maaf, minta halal, minta ridho. Mudah-mudahan dengan berkat kitab yang kita baca, kita baratan dapat keampunan dosa zahir batin seumur hidup, mati beriman ya hidup beriman, segala hajat-hajat dikabulkan Allah, selamat dunia dan akhirat. Ala tilka niyat wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Inna rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. As'aluka tawbah wal maghfirah wa tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. Allahumma 'afina min kulli bala'id dunya wa 'adzabil akhirah wa syarrid dunya wa syarril akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah bil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbikal izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum inna wa minkum taqabbal ya karim.